Média International, jam e kisiyee mon, hiɗon hiwra salmina landa si tanala, yala tawa onon e ɓe mon ɓen fof hiɗon e jam. Ok, jama, mi addani en ɗo bindi e contribution an on, min kadi e o débat fii constitution on, artugol e ordre constitutionnel, ma wona artugol e ordre constitutionnel. E ɗi bindi non ko mi windi kon, bon, fii woɓɓe goo haray no juutani seeɗa. Ko parce que démonstration juridique no tawa e mum. On démonstration juridique non, tigi, tigi, tigi on haray, miɗo tamƴini ko marɓe ɓen gandal e droit, ndaari. On faami ka? Innaali non kadi ɓe mara gandal e droit wawata faamude. C'est pas ça. Kono, ko mi hollitata on kon, e audio an on, c'est-à-dire toujours hiɗon anndi ko daƴƴere nden, ko vulgarisation. On anndi min ko mi watta kon ko sensibilisation et éducation. Vulgarisation fii yo jamaa on faamu. Fii faamingol jamaa on ko honɗum woni honɗum. Bon, parce que neɗɗo on ko si o faami, si o waawa suɓaade ko direction honto o yaarirta. Fannama ni ko woɓɓe goo woni on tindinde, awa yaariree ɗoo maa yaariree ɗaa. Bon, min mi wi'ay ɗum ɗon ko faljere. Parce que mo kala no mari hakkil. Mo kala no waawi faamude ko honɗum woni honɗum. Mo kala e suɓoranoo hoore mum ko honɗum waɗata. Awa min ko ɗum ɗon non wonani lan rôle an on. Ko hollitugol on beru faamu an ngun ko honɗum woni honɗum. E yewtidanen fii mum. Han mo kala faama ko faamata kon. Onsay non, e desidana hoore mum ko honɗum watta. Voilà. Donc, ka raɓɓinɗingol, parce que bindi ɗin hiɗi juuti. Ko mi firan, ko mi janngani en kon kadi, ko ko mi windi kon e français. Ɗo on, mi firanay en seeɗa ko mi windi kon. Kono mi yahay ka daƴƴere, fii yo jamaa on waawu faamude moƴƴa. Awa, fewndo ɗo, hiɗon anndi, hiɗen e régime de transition. Hiɗen e transition. Si innaama transition, ko ɗum woni régime d'exception. Mi wowlii fii ɗum ɗon de laabi buy. Ko honɗum non, ko honɗum non woni régime d'exception? Ko honɗum waɗata e nder régime d'exception? Ko e laamateeri ka tawetee ɗon, fayda ko doole ɗen mari doole. Ko doole militaire ɓe ɓen mari doole e hoore civil ɓe ɓen. Ko ɗum ɗon woni daƴƴere nden. Wonaa meere si ɗon yi'ude ko honno décision ji goo wonaa ƴettireede. Noona kala hiɗen mari ko wi'etee kon charte de la transition. Parce que no wonaa woniri woo, laamu ngun waawataano nun laamaade hara laamu maɓɓe ngun dewtaaki e sariya woo. Ɗum ɗon waawataa wonde. Donc, charte de la transition on, ko on ɗon sinca. Ko homɓe non sinci on charte de la transition? Ko force vive de la nation, représentuɓe jamaa Lagine on fow e CNRD. Hiɗon anndi, concertation ji waɗano. Mo kala naɓi ton ɗen mémorandum mun on, on maaditi ko feƴƴunoo kon ka Palais du Peuple. Ok. Donc, ko ɓaari ɗum ɗon fow lanni, lannaama waɗeede, o charte de la transition o winnda. Voilà. Awa ko charte de la transition, ko ɗum ɗon woni fondation men on. Fondation men on ka transition. Ko e hoore o charte de la transition, laamu ngun jooɗi. Jooni non, charte de la transition ko wi'i kon hiɗen duwa iwde e o régime d'exception, o régime de transition. Hiɗen duwa iwde e ɗum. Yahen e ko wi'etee kon ordre constitutionnel. Fii honɗum? Parce que e nder régime ko wi'etee kon démocratique, e nder laamateeri démocratie, duwaaɓe ɓen margol doole ko civil ɓe ɓen, wonaa militaire ɓe ɓen. Ko si tawii ɗen e transition, régime d'exception, ko ɗon militaire ɓe ɓen heɓata doole e hoore civil ɓe ɓen. Kono non, ɗum ɗon duwaaka luttirde nii. C'est pourquoi hiɗen duwa yahude selon charte on, hiɗen duwa yahude e ordre constitutionnel. Jooni non, ko honno yaarirten e on ordre constitutionnel? C'est-à-dire ko honno heɓirten on ordre constitutionnel, hara ko sariya constitution on gollirte, hara wonaa hannde kadi charte de la transition on gollirte. Parce que charte de la transition, o dolnira wano constitution. Charte de la transition ko sariya fii tun transition on. Parce que ɗum ɗon koko feƴƴata. Normalement, transition koko duwa, wonaa ko neeɓata. On faami? Donc, jooni non, ko honno non yaarirten e laamateeri dewtiindi e hoore constitution? Ko si en yahii ka référendum, vootaama, han constitution on o adoptaama. Si constitution non o adoptaama, haray charte de la transition on ɗon o maayi, c'est fini. Ko constitution on non gollirtee. Awa ko constitution on non jonnata doole civil ɓe ɓen e hoore militaire ɓe ɓen. Parce que ko non duwiraa e nder e ley démocratie. On faami? Jooni non duwaaɓe ɓen suɓaade on constitution ɗon, ko jamaa on, ko civil ɓe ɓen. Ko ɓen ɗon dolninta e, en fait, constitution on, si mi waaway wolirde non, on accanay lan hakke fii pular ngal. Voilà. Donc, ñande naatuɗen e ley régime de démocratie wo, fondé sur un ordre constitutionnel, ko fewndo onsay civil ɓe ɓen heɓoyta doole e hoore militaire ɓe ɓen. Sabu honɗum? Ko parce que ko si en naatii e ordre constitutionnel, si waawen yahoyde élection. Si yahaama non élection, ko ɗon représentant ɓe peuple on, c'est-à-dire député, non, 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 han président de la République, ko e on phase ɗon, ko e on saa'i ɗon, ɓen ɗon fow suɓetee. Ko homɓe non suɓata ɓe? Ko jamaa Lagine on. Parce que ko jamaa on mari droit suɓagol laamotooɓe ɓen. Donc, fii non yo jamaa on waawu suɓagol laamotooɓe ɓen, maa hara élection ji ɗin no dewti e hoore constitution. Fii non yo élection ji ɗin dewto hoore constitution, maa tawa hara en yahi transition. E accane lan hakke, maa tawa hara en yahi référendum. Han non constitution on, on ɗon o suɓee, maa ɗum o rejeté. Ko si tawii tun constitution on o suɓaama, c'est-à-dire o jaɓaama, si ko lutti kon fow non jokkintinee. Fannama ni ɗum ɗon on waɗaali, haray enen hiɗen e régime d'exception ko wi'etee kon transition. Hara non en yeggitaali e nder on transition ɗon marɓe ɓen doole ko militaire ɓe ɓen. Ko militaire ɓe ɓen mari doole hoore civil ɓe ɓen. Bon, e jooni non, daƴƴere, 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 nduu muraandu ɗoo fow, daƴƴere nden, en fait, ko honɗum? Ko ndaarugol, jamaa Lagine on no duwaa suɓaade. Enen, wonay ley transition, régime d'exception, kaa déciday yahugol ka ordre constitutionnel e ley démocratie, fii yo constitution on huutore, fii yen yahoy élection, hara ko civil ɓe ɓen laamotoo. Mi anndaa si on faami. Daƴƴere muraandu ndun ko ɗum ɗon. Ko ɗon jamaa on duwaa faamude. Ko ɗon réflexion on, miijitagol ngol, ko ɗon fuɗɗii. Voilà. Donc, tigi, tigi, tigi on, e binndi an ɗin, e daƴƴere nden, ko ɗum ɗoo mi faalanoo on hollitude. E nder muuɗum kadi, mi wowlii fii article 77, kono ɗum ɗon ko fii anndintingol jamaa on, e nder transition on, hiɗon anndi duwaaɓe ɓen gérude transition on, ko Forces vives de la nation e CNRD. Ɗon maanditi, mi hollituno en ɗum ɗon nde laabi buy. Kono malheureusement, mojobere wi'eteende nden Forces vives de Guinée, kamɓe ɓe yaltini hoore maɓɓe e nder Forces vives de la nation. Ɓe yaltini hoore maɓɓe e ɗum. Ɓe yahi ɓe formoyi mojo buntoso kun wi'etee kun Forces vives de Guinée. Awa, ɓayri non Forces vives de la nation timmaali no duwanoo timmirde non. Malheureusement, géruɓe ɓen tigi tigi transition on ko CNRD. Parce que min mi wi'ay article 77 on ɗon o tabintinaaka. Kono hari nun Forces vives de la nation no marnoo doole fii addugol CNRD han ɓe tabintina article 77. Parce que hiɗon maanditi, fewndo ko général John waɗuno discours makko on, fewndo o ƴettuno laamu ngun, wolano ɗon fii gouvernement d'union nationale, formugol gouvernement d'union nationale, fii gérugol transition on. Kono malheureusement, e piiji ɗin ka sakkitoro yaaliraali non. On anndi woɓɓe goo inni kamɓe ɓe reconnaissa transition on, wonaa feere non ɓe tawee e mun fii gérugol mo. Woɓɓe goo kadi inni fannama ni, woɓɓe goo yaltinaaka kaso. Ɓe tawaaka e transition on, maa ɗum fannama ni e accusation ji tooñe goo ittaaka e woɓɓe goo, kamɓe ɓe tawtataa. Donc finalement, on anndi ɗum ɗon vraiment waɗi han jooni article 77 waaloyike to. On faami ka? Donc, ko sabu ɗum ɗon si mi wolirani fii article 77. Kono fewndo ɗoo, en feƴƴi, en feƴƴi tigi tigi ka huutortoɗen ɗon article 77. Jooni ko an ko duwaɗen kon décidude en tant que peuple souverain. Parce que ko enen mari on droit ɗon décidugol. Enen, en luttay e ley transition on, régime d'exception. Hara ko militaire ɓe ɓen ɓuri margol doole e hoore civil ɓe ɓen. Kaa en yahay ka référendum, jaɓen constitution on, fii yo civil ɓe ɓen ɓuru margol doole e hoore militaire ɓe ɓen. Parce que on anndi si constitution on o adoptaama, e haray piiji ɗin fow no woola e mun ko honno e leydi ndin o gérirte. Haray ɗon wonaa militaire ɓe ɓen gérata leydi ndin. Haray ɗon ko civil ɓe ɓen gérata leydi ndin. Parce que maa yahee e élection. Maa yahoyee e élection. On anndi non si yahoyaama e élection, haray gérayɓe ɓen leydi ndin ko vootanaaɓe ɓen. Ñande ɓen ɗon vootanaa wo président, député e korto karta ɓen ɗon fow, haray ɗon fii CNRD c'est fini. Anndaa si ɗon faamude. Voilà, donc ko ɗum ɗon mi faalano hollitude jamaa on. Eɗen waawi yewtande fii mun, évidemment. E mi ɓurtay kadi winndugol e hoore nden toɓɓere ɗoo. E hara on tigi waaway kadi addugol article ji wonɗi ɗin ka constitution. Si tawi question ji, e mi posanaama question telen man kon ɗon sengo. Kono pour l'instant min ko ɗum ɗoo mi faalano seedidaade e jamaa on. Parce que ko important maa jamaa on faama. Maa jamaa on faama ko honɗum woni daƴƴere nden. Voilà, merci beaucoup. Jam e kisiyee e mon. La place du référendum entre régime d'exception et retour à l'ordre constitutionnel. Grand A. En dehors du jeu politique, les enjeux de constitutionnalité. Dans la situation actuelle de la Guinée, le pays se trouve en transition dans un régime d'exception sous l'égide d'une charte de la transition. Cette charte de la transition tient lieu de cadre de légalité dont est investi le régime d'exception à l'ordre constitutionnel, ordre issu de la Constitution promulguée en 2020 par Alpha Condé. C'est donc en vertu d'une investiture que la charte de la transition a pris ses pleins effets après qu'elle eut été adoptée sur base de concertation entre les forces vives de la nation et le CNRD. Ainsi, en lisant la charte, on constate qu'elle tire son onction de légitimité de l'instance fondamentale appelée les forces vives de la nation, qui lui a conféré, de par sa représentativité, le lien avec le pouvoir constituant originaire du peuple souverain. Donc, la charte de la transition est principalement mise en œuvre par le CNRD et le CNT, Conseil national de la transition, mais son assise de souveraineté lui est consacrée par les forces vives de la nation. Grand B, du régime d'exception. Le régime d'exception se définit par rapport au mode d'exercice de la souveraineté nationale dans la gouvernance du pays. Un pays est sous régime d'exception quand sa gouvernance n'émane pas de mandats attribués par ses citoyens conformément à des obligations légales pertinentes et consacrées par une loi fondamentale appelée la Constitution. Le régime d'exception se caractérise par une suspension totale ou partielle des droits civiques. Petit 1. Régime d'exception constitutionnel. Il peut survenir en toute légalité dans le cadre d'un ordre constitutionnel existant qui en a aménagé les conditions de déclenchement et de durée, ainsi que les effets dans l'espace et le temps. On parle alors d'état d'urgence ou état de siège. Petit 2. Régime d'exception hors constitution. Il s'érige par l'usage de la force pour suspendre la Constitution hors de tout mandat relevant d'une dévolution constitutionnelle. Il est illégal par nature, même s'il peut être légitime par essence. Il peut tirer cette légitimité de son opportunité lorsque l'esprit et la lettre de la Constitution, ainsi que la paix civile, sont menacés par la gouvernance de l'État. On parle alors de coup d'État légitime. Cette légitimité pouvant s'inscrire dans une charte convenue entre un pouvoir constituant représentatif et la force qui s'est arrogé le pouvoir. Dans le cas de la Guinée, il s'est agi respectivement de l'entité Forces vives de la nation et du CNRD. Ainsi, les forces vives de la nation ont été, par leur nature et par leur objet, le pouvoir constituant de la charte de la transition, de laquelle charte découle le CNT, doté de deux pouvoirs. Le pouvoir d'organe législatif pendant la transition et le pouvoir d'organe constituant par l'élaboration du nouvel ordre constitutionnel, lequel permettra de sortir de la transition par un vote référendaire qui restaure la souveraineté du peuple en lui donnant l'option d'accepter ou de refuser d'abroger la constitution suspendue, soit celle de 2020. En somme, l'entité Forces vives de la nation est à la charte ce qu'est le CNT à la Constitution dans l'exercice du pouvoir constituant dont le projet de constitution sera soumis à référendum. Alors que le projet de constitution reste encore à être adopté ou rejeté par un vote référendaire, la charte a été rendue effective autour du concept essentiel de la durée impartie aux organes de la transition pour préparer, proposer et faire aboutir le projet de constitution par un référendum qui achèvera le régime d'exception par la mise en place d'un nouvel ordre constitutionnel abrogeant celui de 2020 actuellement suspendu. Au vu de la centralité initiale de la question de la durée de la transition, l'article 77 de la charte de la transition en est la clé de voûte, car il consacre cette durée comme celle convenue entre le CNRD et les forces vives de la nation. Il se trouve malheureusement qu'une fraction constitutive de l'entité Forces vives de la nation aura facilité la caducité de cet article en s'en soustrayant pour se reconstituer en une entité hors charte appelée Forces vives de Guinée. Il en a résulté un chronogramme dynamique qui a dynamité l'obligation constitutionnelle opposable au CNRD par l'entité Forces vives de la nation, entité évidée de la même façon que la transition vers un nouvel ordre constitutionnel aurait été jeopardisée au titre des obligations de la charte si le CNT avait été rendu inopérant par la défection de tout ou partie de ses composantes suite au mot d'ordre lancé dans ce sens par les Forces vives de Guinée. Grand C, de l'ordre constitutionnel. La Constitution est certes la matrice normative des lois qui régissent le pays dont elle incarne le pouvoir souverain du peuple dans le cadre d'une république. Il n'en demeure pas moins que la souveraineté ne s'exerce et ne se maintient que dans un pays en ordre au sens constitutionnel du terme, c'est-à-dire un ordre dans lequel le pouvoir civil est prééminent sur le pouvoir militaire, ou en d'autres termes, où le pouvoir militaire est soumis au pouvoir civil. C'est cela qui consacre la voie pour la gouvernance du pays par des civils issus des partis politiques. Plus précisément, on pourrait dire que dans tout régime, l'ordre, à savoir la capacité de commander et de faire exécuter le commandement de l'autorité compétente, est envisageable en deux situations fondamentales que sont le temps de paix et le temps de guerre. L'ordre dit constitutionnel vise à organiser le temps de paix tout en prévoyant le temps de guerre. Pour cela, il impose et sécurise la prééminence de l'autorité civile sur l'autorité militaire en organisant la soumission de la force militaire au pouvoir civil. Le pouvoir civil étant le seul délégataire constitutionnel de la souveraineté du peuple par voie de votation dans les pays régis par une constitution démocratique. Voilà pourquoi ce ne sera que dans le cadre du retour à l'ordre constitutionnel que les militaires retourneront dans les casernes et que les forces politiques pourront prétendre à une prise du pouvoir par les urnes. Grand D, Conclusion. De ce qui précède, il découle que l'enjeu du référendum porte prioritairement sur la volonté du peuple de Guinée de reprendre sa souveraineté dans le cadre d'un retour à l'ordre constitutionnel, c'est-à-dire permettre aux civils de contrôler le pays par la voie des élections et ainsi consacrer la prééminence du pouvoir des civils qui s'impose aux militaires. En l'occurrence, ne serait-il pas aberrant de demander aux Guinéens de refuser l'opportunité de recouvrer la souveraineté pleine et entière du peuple, la leur, par un rejet du retour à l'ordre constitutionnel et conséquemment favoriser la prolongation du régime d'exception qu'est la transition, caractérisée par la confiscation de la souveraineté du peuple ? Signé Aminata Barry, achevé ce vendredi 18 juillet 2025. Je vous remercie. Ouais, Monsieur Ba, ka Fouta Média International, ɗo ɗen on salminaama, on landaama si tanaa. Eyo, on n'a pas une vision à long terme. Awa, aray ɗon on mi yala ko mi jaabo ɗon hannde kadi. Pourquoi? Parce que vous le dites juste pour le dire. Sinon, s'il faut chercher. Eyo, on n'a pas une vision à long terme. Awa, aray ɗon on mi. Ah, El Hadj Jonathan, so on heɗike ɗo Alhaji Sellu moƴƴa, on heɗorii mo hara naa ngiya amour wii mo on heɗorɗo mo. Goɗɗo nana ko goreejo mum pandanoo, o nanga e fillitagol ɗum ɗo wa si tawi ko film o ndaari. On dirait quelqu'un qui a regardé un film. Quelqu'un qui a regardé un simple film western. Hein? Jooni non ko ko woni e fillitaade ɗo fof ko o ɗo votante, o accana goɗɗo wo laamu. E o ɗo votante o wi'a o muññanike goɗɗo ngo ko votanaa kon. Alors que mo anndi ko ko waɗi ɗo fof, mo wano ittande ɓee ɗo fof, fittande ɓee ɗo fof gonɗi. Ɓurande ma e ɓee goreeɓe makko wara pandaaɓe ɓe woni e wolde fii mun ɗo. Kono il vient raconter ça comme si o ndaaro un film western. Hein? Si yimɓe ɓe wowli nangon e ɗum annagol. Quelqu'un qui a travaillé pendant le régime de Sékou Touré. Lansana Conté ɗum ɗon hay woltaaki. Ta nane ko woni e wolde kon dey. Ko ɗum anndi ton hikkinaaɓe yeeso wiyaaɓe ko leader ɓe no yurmi. No yurmi, sa nani tu ne peux que t'énerver. Sa nani ko ɓe wolta kon, tu ne peux qu'être en colère. Merci beaucoup. La place du référendum entre régime d'exception et retour à l'ordre constitutionnel. Grand A. En dehors du jeu politique, les enjeux. Koto yalla dun. On faamay de. CNRD ko programme, o programme wonno anniya maɓɓe on. Kono ɓe immike inni combatay. Ɓe immike ɓe inni combata CNRD. Ba CNRD walla haalnaali ɓe wo ko ɓe jelo, ɓe haalnaali ɓe ko jelu ɓe mari, ɓe haalnaali ɓe konno ɓe ardi, ɓe haalnaali ɓe konno ɓe waɗiri coup d'état on. Donc ɓe araali ɓe inni ɓe FNDC yo ar dirida gouvernement on. Ɓen ɗon immike inni jooni ɓe organiser manifestation contre FNDC. Hey kan contre CNRD, parce que CNRD o haalnaali ɓe ko ɓe jelo, haalnaali ɓe ko jelu mari. Hein? Ko jelo ɓe jombi si waɗi piiji fof ko ɓe haalan ɓe o. Hein? Ɓen mike ɓe waɗa ɓe combat. CNRD ƴettata position. Ɓe ƴettata force maɓɓe on fii yo ɓe jooɗo. Parce que ɓe anndi ko no warata ɓe joɗɗinde. A ƴetti laamu, a nodditi jamaa on fof. A anndi mo ɓe waɗde mémorandum on. Opposant ji ɗin fuɗɗi discutude. Woɓɓe inni 10 mois, woɓɓe inni 6 mois, woɓɓe inni 2 ans. Hein? Ɗum ɗon kamɓe toon taw ɓe ronki faamondirde. Hein? Ɓe ari ɓe haɓɓiti noon kadi, koko décision maɓɓe on CNRD yaarata. CNRD ndaari tawi ɓe ɗo ɓe faamondirta. CNRD ƴetti programme quoi. Ko ɗum on ton. Ko joyti ɗon ko kelɗi ko wata gañaade. Voilà, CNRD. Kamɓe joyti ko kelɗi kon, kamɓe gañi. Ko ɗum on ton, goɗɗo ƴettata fenaande o gaño. Pellet. On fof yo on anndi ɗum. Mi yana ko mi jaabo ɗo ngande kadi. Pourquoi? Parce que vous le dites juste pour le dire. Sinon, s'il faut chercher quelqu'un qui n'a pas de vision à long terme, quelqu'un qui subit les événements, qui se dit politicien, mais qui subit les événements, et il n'y a pas plus que Cellou Dalein Diallo, mais pourtant, selon vous, hein, c'est le meilleur candidat pour présider aux destinées de cette nation. Voilà. Ko giɗaale won ɗon gollirde, wonaa logique wonno yaarde few. Vous n'êtes pas non pragmatique. Vous agissez par sentiment, vous agissez sous le coup de l'émotion. Cellou Dalein Diallo par-ci, Cellou Dalein Diallo par-là. Alors que Cellou Dalein Diallo, ino ɓuttinani hoore muɗum. Vous avez vu comment il a joué. Donc, non, il a joué une grande politique, hein. Oui, oui. La manière dont il a fait pour ne pas se faire recenser là, afin que, au finish, il puisse dire, écoutez, si je ne suis pas candidat, c'est parce que je n'ai pas pu m'enrôler. Voilà, il s'est retiré ici, là, en coulisses. En coulisses, Minouma, c'était très bien joué de sa part. Voilà. Aïe, oui, il n'en parle même plus. Parce que son objectif est atteint, celui de ne pas être enrôlé et que l'on puisse dire que, bon, voilà, c'est parce que l'État a peur de lui, c'est parce que l'État ne veut pas qu'il soit là, c'est parce que ceci, c'est parce que cela. Lui, il cherche à se reposer comme ça. Kono woni yangude hoore moɗon. Il a vu que dans cette situation-là, il ne peut absolument rien. Voilà. Ɓe waɗi débrouillé, ɓe waɗi pompa doga o tan ɗo Alpha Condé, haa ɓe hewti ɗo. Voilà. O ko bibip ɓe tawi yeeso maɓɓe. Il y a pas où aller. Donc, il a trouvé le moyen pour ne pas que yon yano e maɓɓe piyon au moins. Yo ɓe waawu hollugol on que kamɓe kadi wonaa kamɓe. Voilà. Il craint plus aujourd'hui la réaction de ses militants que le gouvernement qui est là. Ah, il sait que le plus grand danger auquel il fait face aujourd'hui, c'est pas ceux-là qu'il a en face, hein, c'est ceux-là qui sont derrière lui. Maintenant, comment se retirer, molto ɗon yalta e nder groupe on? Ko ɗum ɗon wonno o calcul ɗo fof, wonaa no ɓe arira ɓe ƴetta laamu de, ko no ɓe moltorto, ɓe sorto e bara on, hara goɗɗo waawaani felude ɓe. C'était ça son calcul et je crois qu'il est sur le point de le réussir. Voilà. Et en le faisant, il est en train de mettre sur point mort tout le parti et les activités du parti. Voilà. Ah, merci beaucoup, Monsieur Ba, pour l'appréciation. C'est très apprécié, albarka buy. Bon, on anndi, Monsieur Ba, c'est-à-dire, c'est dommage parce que mi sikki jamaa on ko ka sakkitoro, ɓe fuɗɗi faamugol ko honno piiji ɗin woniri. Parce que hay Mes Bari addani en ɗo ɗen montage ka ɓe holliti en ɗon ɗen discours colonel jo on à l'époque, jooni ko général jo on. E ka o nodditunoo ɗon fow fii gollugol transition on dans le cadre d'un gouvernement d'union nationale. Bon, kono en langage juridique, ko ɗum ɗon wonnoo article 77 on. Ko ɗum ɗon wonnoo article 77. Bon, évidemment, kanko o innaali sous l'égide de l'article 77, tan, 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 on anndi. Ɗon on, c'était les principes, parce que hari article 77 tafanooka taw. Hari e maraano hay charte. On faami? Ça, c'était le jour du coup d'État. Bon, kono, ko ɗum ɗon wonnoo anniye on. Awa on anniye ɗon tabintinaa e nder article 77. Ko tawetee kon kadi hari nun force vive de la nation, représentant ɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe ƴettunoo ɗum ɗon. Mo kala, enfin, jooni buy janngi mémorandum ji ko jonnanoo kon ton. Bon, jooni non, charte on, o winndaama, o adoptaama. Force vive de la nation no marnoo ton ɗen doole moolanaaɗe. Doole, mais écoutez, la transition devait se gérer entre le CNRD et devait se gérer plutôt par le CNRD et les forces vives de la nation. Ɓurata ɗum ɗon. Voilà, ɓurata ɗum ɗon. Kono woɓɓe goo inni, ɓayri yimɓe mum ɓen no soka, fandamani ɓen ɗon yaltinaaka e korto karta moɗi, ɗen anndi ko no piiji ɗin yaariri, ɓe ni kamɓe ɓe tawtata. Awa non, ɓe ni ɓe tawtata, ɓe bonni non nden mojobere ɗon wi'eteende Force Vive de la Nation. Ɓe yahi ɓe formoyi Force Vive de Guinée. E hino non le, ɓe maraano ɗum kadi doole fii ittugol CNRD. Parce que mo waɗi wano sugu ɗin piiji ko yo taw hara on tigi no tippi ka tiiɗi. Ñande formata on Force Vive de Guinée wo, hara jooni bimbi nden ɗon ñande, hara fii CNRD c'est fini. E datuwal ngal e korto karta. Zéro, rien du tout. Fus yaltaali e mum. Ɓe huutoraali tawtugol CNRD, forsa ko wolanoo kon yo tabintine, forsa yo article 77 tabintine, parce que hiɓe marnoo ɗen doole. E ɓe huutoraali ɗum ɗon, ɓe maraano kadi ɗen doole fii e ittugol CNRD. Jooni, en conséquence, ça a tout capoté. Ça a tout capoté, parce que ko ɗum ɗon jonni boulevard CNRD on. Jooni jokkintingol transition on, hara ko kamɓe tun jogii juuɗe ka volant. Ɗon manti souvent min nayno, geren gerete ɗin fof hara wonaa CNRD tun jogii juuɗe ka volant. Kono bon, mi wowlaa ko mi wowlaa kon fof. Voilà. Awa jooni, ok, c'est bien. Ɗum ɗon on saa'i ɗon o feƴƴi. Jooni non hiɗen ka fii référendum on. Hihi. Ɗen nande ɗo woɓɓe goo, e no waɗde discours ji, kamɓe ɓe sunnay piiji ɗin fof. E tawi gooto tawtu ɗum, patati patata. Ok, ɗum ɗon kadi bon, ko choix goo. Kono est-ce que ɓe hollitude jamaa on? E ko honɗum wonata kadi conséquence ji ɗum ɗon on? Si conséquence ji mun ɗin non hewti, haray ko honɗum kadi wonata plan maɓɓe on? Parce que wonaa wano ko ɓe haalnoo kon fii datuwal ngal, datuwal ngal, datuwal ngal. Hii, jooni ɗum ɗon datuwal ngal waɗaali, ko honɗum wonno, ko honɗum sakkitii ɗon? Zéro. Donc, il faut bien faire la part des choses. Ɗon anndi o affaire référendum, ko mo kala suɓotoo, suɓantoo hoore mum, ko honɗum waɗata. Est-ce que tawtay ka tawtata? Si tawti, ko honɗum waɗata? Si tawtaali kadi, ko honɗum waɗata? Haray ɗon ko yo mo kala suɓo ɗon. Parce que on anndi ɗon on, si yahoyaama référendum, haray ɗon on, goɗɗo waawoytaa wi'ude, awa ko kaari maa kaari maa kaari falli en tant que tel. Parce que, en tout cas, e yahayɓe ɓen vote fof, e ko kamɓe haray heɓata le dernier mot. Si ɓe suɓike non luttugol ka suudu, hara ɓe votaali, ɗum non kadi ko choix maɓɓe. Si ɓe yahii ɓe votoyi, si ɓe votoyi non, ɗum non kadi haray ko choix maɓɓe. Si ɓe votoyi oui, haray ko choix maɓɓe. Ɗum non fof haray no mari conséquence. Donc, haray ko mo kala anndan vraiment ko honɗum woni honɗum. Merci beaucoup, jam e kisiyee mo. Ah, El Hadj Jonathan, so on heɗike ɗo Alhaji Sellu moƴƴa, on heɗorii mo hara naa wiya Amour wii mo on heɗorɗo mo. Goɗɗo nana ko goreejo mum pandanno, o nanga e filitagol ɗum ɗo, wa si tawi ko film o ndaari. On dirait quelqu'un qui a regardé un film. Quelqu'un qui a regardé un simple film western. Jooni non ko ko woni e fillitaade ɗo fof, ko oo ɗoo votante, o accana goɗɗo wo laamu. E ko oo ɗoo votante o wi'a o muññanike goɗɗo ngoo ko votanaa kon. Alors que mo anndi ko ko waɗi ɗo fof, mo ono ittande ɓee ɗo fof, fittande ɓee ɗo fof gonɗi. Ɓurande ma e ɓee goreeɓe makko wara pandaaɓe ɓe woni e wolde fii mun ɗo. Kono il vient raconter ça comme si o ndaaro un film western. Hein? Si yimɓe ɓe wuli nangon e ɗum annagol. Quelqu'un qui a travaillé pendant le régime de Sékou Touré. Lansana Conté ɗum ɗon hay woltaaki. Ta nane ko woni e wolde kon dey. Ko ɗum anndi ton hikkinaaɓe yeeso wiyaaɓe ko leader ɓe no yurmi. No yurmi, sa nani tu ne peux que t'énerver. Sa nani ko ɓe wowta kon, tu ne peux qu'être en colère. Merci beaucoup.